Nyawang kowe serek. Minuman. Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik teman-teman, di video kali ini saya sedang bakar-bakar ikan ya teman-teman, yaitu ikan lele, dan ini bersama teman-teman dan tetangga-tetangga saya. Dan inilah ya teman-teman suasana di kampung saya, sangat sunyi sekali. Banyak suara-suara jangkrik, nyamuk, kodok karena rumahnya di pinggir sawah ya teman-teman, jadi banyak suara-suara kodok, jangkrik. Baik teman-teman, ikutin terus video kali ini sampai selesai ya teman-teman. Jangan lupa buat like, comment, subscribe ya teman-teman, agar teman-teman tidak ketinggalan vlog-vlog aku yang terbaru. Dungo, salari. Dungo aja lu. Asalan dungo. Halo, Bang. Iya. Iya brambangmu ki lho wi. Ya piye kuwi ya brambang. Lombokmu ku lho wi. Wong ngadepe lho mrono mrene. Sampai bulan. Nih, kameran. Golek anu wi. Lah kae lho ane. Golek compreng. Win. Lopo. Tutup panci, Dil. Tutup panci. Kita lah. Kita yang rada-rada asin-asin kepiye. Oh, oke, glosar ngene iki kok disoteng. Pangan iki. Di rumah. Ngondok banyak dibanding meneh. Walah. Ini alat itu makan men alat kalian lo. Makan lo ini.
Badung singkong. Mau Buat lah. lendut lendut. Buat juga nasi anyar. Sini banyak cocok lah ngano.